Non nampi nahor abagan mate nahor ajo si nelitum dolo. Laso nahor aphan henlo pini nelitum pine tharpi pani pon kachese. Si non nahor a-reserve ajo si nelitum lutlo. Lahai pu neli aphi abang soyan ke nahor arong saidelo. Nahor arong yo neli jirpo atum isi avo tar kelong. Langmepik. Kekatang. Kekatang pusi nelitum ta tar endet chot. Pupe asonte atar ke phalangno kertang ta ho. Pen phalangno longle. Si kekatang lake kopi avo pulo pulo tangte. Buphang phang atar tahai. Si atar lahenlo vo atar jai asonthot. Nanglitum ta langtha. Unique pik kedo. Lapu amehang ke lahenlo. Ang kedo ke ladak kopi pini abap chepan pen lok si latum kacheran atar kacheroi.